Salubonani balaleli, ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuyintokozo kimi ukwethula kithi indaba ezinhle ezivela eBhayibhelini. Ukwethula indaba ezinhle ezilethemba zivela esigodlweni ekhaya ezulwini. Namhlanje sikhangela udaba oluvela ezweni likaThixo ngaphansi kwesihloko esithi sona izinkulungwane eziyi144,000 ngesilungu the 144,000. Esinye seziprofethi esivela kubhuku lika Sambulo. Ngikhethe ukubana ke sicaphune sithaphe sizuze ulwazi sithole uluju oluvela kubhuku lika Sambulo. Ibhuku elethula iqiniso likaThixo ngemifanekiso ngesiprofeti. Vele kufanele ukubana ngesikhathi sensuku zokucina sichithe amathuba sikhangela sifunda leli bhuku lika Sambulo. Wona lamabhuku ayisiprofeti elika Daniel, lebhuku lika Sambulo. Thina esiphila kulesi sikhathi sokucina siyakhuthazwa ukubana sichithe amathuba sifunda, sizuza izifundo, sifumana amaqiniso avela kulamabhuku. Abanye bayisaba ukuchitha isikhathi bekhangela lamabhuku becabanga ukubana ethula udaba oluyinkinga, olungazisekiyo, olufihlakeleyo. Kodwa ngiyamemezela ukubana lamabhuku ethula kithi udaba olubalulekileyo, olucacileyo, nxa singavumela ukubana iBhayibheli lizichasise lona. Lugwalo olwethula kithi udaba lwesikhathi sethu thina esiphila ngensuku zokucina. Ngakho namhlanje sithi ke sikhangele izinkulungwane eziyi144,000, the 144,000. Banengi lezi nsuku abathathekiswa iziprofethi ezika Sambulo lezika Daniel. Ngitsho lesana lesi siprofethi esezinkulungwane eziyi144,000, the 144,000, bayathathekiswa abanengi yikufunda, ukuzwisisa ngalesi isiprofethi. Ngikhethe ngoba namhlanje sikhangele lesi siprofethi bese sigxila kakhulu kungcazelo evumela kubana iBhayibheli lona libe yilo elizichasisayo. Sithola ngaphi le indaba? Sithola kubhuku lika Sambulo isahluko ngesika 7 ivesi lingelika 4. Ngiyafunda silalela. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane eziyi144 ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Ngizayifunda njalo. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane eziyi144 ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Asikhulekeni. Baba wethu sezulwini Nkosi, siyabonga ngezwi lakho eselifundwe phakathi kwethu, esikucelayo ngalomthandazo ukubana sisize umoya oyingcwele abe phakathi kwethu, ngobukhona bakhe lelizwi lichasiswe kahle. NgoJesu siyakhuleka, amen. Sikhangele namhlanje i144,000. Nxa sixoxa singena sijula kule indaba, kuhle kubana ngiphawule ukuthi nxa sifunda sixoxa ngendaba ye144,000 kumele sizwisise ukubana ibhuku lika Sambulo lethula amaqiniso lisebenzisa imifanekiso. Ikanti isiprofethi se144,000 sethulwa kunkulumo elandisa ngokubekwa kophawu ebantwaneni bakaThixo. Ikanti njengoba sithintile njengazo zonke iziprofethi, iqiniso lethulwa lambulwa kusetshenziswa imifanekiso. Ngitsho lalesi siprofethi se144,000 kuhle kubana ngise ngiphawule kubana
liqiniso elethula kusetshenziswa umfanekiso wale inamba 144,000. Ibhuku lasambulo lisebenzisa vele imfanekiso ukuchasisa amaqiniso alesi sikhathi, amaqiniso alabo abaphila ngesikhathi sokucina. So number 1, vele ibhuku lasambulo lisebenzisa imfanekiso ukukhuluma iqiniso, ukuveza amaqiniso. Number 2, nxa sikhangela lesi sahluko, sikhangela indlela okulandiswa ngayo. Indlela okulandiswa ngayo iveza ukubana okukhulunywa lapha kukhulunywa ingxoxo eyethulwa kusetshenziswa imfanekiso. Nxa ukhangela ngendaba 144,000 kulandiswa kuthiwe abanikwa uphawu 144,000 kubaliswa izizwe zonke ezabantwana baka-Israyeli. Already nxa ukhangela le ndaba isikutshengise kubana kusetshenziswa umfanekiso lapha, ngoba nxa kulandiswa kukhulunywa ngezizwe zonke zika-Israyeli, siyakhangela sinanzelele kubana kulabo abalandiswe abavezwe lapha uDani ngakho kalandiswanga, kalethwanga, kethulwanga kulaba, okuveza kubana inkulumo le ingumfanekiso owethula iqiniso kithi eliqhakathekileyo elesikhathi sethu kusetshenziswa imifanekiso. So number 1, ibhuku lasambulo lisebenzisa imifanekiso. Number 2, ukungakhulunywa ngegama likaDani kutshengisa ukubana le inkulumo iyinkulumo ekukhulunywa ngayo kusetshenziswa imifanekiso. Number 2, lamhlanje sizakhangela indlela umlobi alandisa ngayo, the structure, indlela ethula ngayo inkulumo yakhe. Nxa sikhangela isahluko sika 1, 5, 7, 10 lo 17, umprofeti uJohane nxa esethula indaba yakhe uyaqomba umfanekiso ngomuntu othile esebenzisa imifanekiso etshiyeneyo. Ikanti nxa sikhangela lapha uyalandisa ngalokho akuzwe ngendlebe zakhe, esebenzisa omunye umfanekiso, abese nxa esethula iqiniso ngalokho akwethulayo, abeseveza umfanekiso njalo wehlukileyo ngalokho asekubone ngamehlo. So indlela ukulandiswa ngayo sethulelwa akuzwe ngendlebe nalokho akubone ngamehlo. Sibona kuyo indlela umprofeti ayisebenzisayo nxa elandisa kubhuku likaSambulo, hathi kuphela kusahluko sika 7 kodwa la kuzinye izahluko ezebhuku likaSambulo. So nxa sizachasisa kahle kumele sizwisise, sivume ukubana umlobi usebenzisa indlela ethile yokulandisa indaba yakhe. Nxa echasisa ngomuntu othile uyamchasisa esebenzisa umfanekiso othile ngalokho akuzwileyo, abesebenzisa umfanekiso owehlukileyo ngalokho asekubone ngamehlo. Akuzwe ngendlebe nalokho akubone ngamehlo kungehluka, ngabe kuchiyene, kodwa kulandisa ngomuntu ofanayo. Ake sikhangele iBhayibheli sibone, sivezelwe lokho okuliqiniso ngalokho esesikwethule kuzofika khathesi. Nxa ungakhangela kuSambulo chapter 1 verse 10, uJohane wezwa izwi ikanti nxa ethi uyachibilika ubona uJesu Kristu ehamba phakathi kwezinti eziyisikhombisa. Ake sifunde eBhayibhelini. Ngangikumoya ngosuku lwenkosi, ngezwa emva kwami izwi elikhulu kungathi elecilongo. So akuzwa ngendlebe izwi elikhulu kungathi ngelecilongo. Ake sifunde njalo ngalokho asekubona ngamehlo. Sambulo 1 verse 12 kusiya ku13. Ngaphenduka ukuba ngibone izwi ebelikhuluma nami. Kuthe ngiphenduka ngabona izinti zezibane eziyisikhombisa zegolide. Akuzwileyo ngumdumo, izwi. Nxa echibilika ubona uJesu Kristu ehamba phakathi kwezinti eziyisikhombisa. Kuvezwa iqiniso, kusetshenziswa imifanekiso emibili etshiyeneyo, kodwa esethulela udaba ngoJesu Kristu. Haleluya bantwana benkosi.
13 uthi nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibane embethe ingubo ekhawula ezinyaweni ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. So kukhulunywa ngomuntu ofana nayo kuqala elandisa kubana umzwe ekhuluma ngezwi elingani izwi lecilongo abesemveza esembona hamba phakathi kwezinto ezisikhombisa nguJesu Kristu bantwana benkosi. Asikhangele njalo i-evidence yesibili Sambulo 5 verse 5 lo verse 6. uJohane uzwa izwi elikhuluma ngengwenyama yakwaJuda kodwa nxa echibilika ubona iwundlu elahlatshwayo. Ake sekufunde eBhayibhelini. Verse 5, chapter 5 verse 5. Omunye wamalunga wayesethi kimi, ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda, impande kaDavida, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. Ake uzweke selandisa ngalokho akubona ngamehlo. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Nanku njalo bantwana benkosi. Uzwa kukhulunywa ngengwenyama kaJuda. Nxa ichibilika ubona iwundlu likaThixo, ubona iwundlu. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga iwundlu kungathi lihlatshiwe. Imifanekiso emibili echiyeneyo kodwa elandisa ngomuntu munye uJesu Kristu. Uvezwa eyingwenyama kaJuda. Mhlawumbe ungakhangela okuqumbaqumbe umlomo ubana asebenzise lo umfanekiso. Isilwane ingwenyama saziwa njengenyamazana elamandla, the king of the jungle. Saziwa njalo njengenyamazana evikela iterritory yayo. Saziwa njalo njengenyamazana ethi nxa iselela abantwabayo iselela abantwabayo ngokuphuma iye zingela. Sithola lapha umfanekiso omuhle oveza ubana uJesu Kristu uyingwenyama yakwaJuda okuveza amandla akhe lobukhosi bakhe. Uyinkosi yamakhosi. Haleluya bantwana benkosi. Uveza lapha umambuleli ubana lo Jesu Kristu okwaphila emhlabeni lapha wangani uyadeleleka ungamthathi kancane. Uyinkosi yamakhosi, umbusi wababusi. Ikanti ungakhanya kwesinye isikhathi engani uthule nxa sidlula phakathi kobunzima. Ukanye sengani gatsho lutho ufelwa, gatsho lutho ubanje ngumkhuhlane ongelaphekiyo, gatsho lutho uhlaselwa ngumjombo, gatsho lutho umsebenzi uphela. Kodwa haleluya bantwana benkosi, uyasukuma njengengwenyama kaJuda alwele abantwana bakhe. Umfanekiso omuhle uJesu Kristu. Bese kuvezwa umfanekiso omuhle njalo iwundlu elahlatshwayo. uJohane landisa umbhaphathizi ukuthi bheka iwundlu likaThixo elisusa izono zezwe. Kumele sikhangele kuye uJesu njengenkosi yamakhosi, njengalo osifunzayo asiphe ukudla ingwenyama yakwaJuda. Ikanti kumele simkhangele njalo njengewundlu likaThixo elisusa izono zezwe. Nxa sidinga intethelelo, nxa sidinga ukwesulwa kwezono, simele sigijime siye kuJesu Kristu. Mfanekiso emibili echiyeneyo, isilwane, iwundlu, kuchasiswa ngomuntu munye uJesu Kristu. Asesigijime njalo sikhangele yenale indlela okulandiswa ngayo umfanekiso walokho okuzwileyo lo mfanekiso walokho akubone ngamehlo ichiyana kodwa landisa ngomuntu munye. Yindlela njalo okulandiswa ngayo nxa sokufika kwindaba ya 144,000. uJohane uzwa inamba kodwa nxa echibilika ubona amawaka iqula elikhulu elingena kubalwa. Asikuboneni sikufunde eBhayibhelini. Sambulo 7 verse 4. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane ezikhulu
348 ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Kulandiswa lapha ngalokho akuzwayo, asiye kulokho akubonayo. Emva kwalokho ngabona bheka isixuku esikhulu ebesingenakubalwa muntu, sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi, simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu, sembethe izingubo ezinde ezimhlophe, siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso. Naku njalo abantwana benkosi, imfanekiso emibili echiyeneyo akuzwa ngendlebe yinamba 144,000, kodwa nxa ichibilika ubona iningi elingenakubalwa. Imfanekiso emibili echiyeneyo kodwa elandisa ngaqula linye elizakuma ekucineni kwesikhathi seliphambi kwesihlalo sikaThixo. Nxa ungalandela indlela olandiswa ngayo 144,000 idlula phakathi kokuhlukuluzeka phakathi kwamagagasi, ikanti leningi elinganakubalwa lalo lidlula phakathi kokuhlukuluzeka lamagagasi. Asifunde eBhayibhelini. Emva kwalokho ngabona bheka isixuku esikhulu ebesingenakubalwa muntu, sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi, simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu, sembethe izingubo ezinde ezimhlophe, siphethe amahlamvu esundu ngezandla sazo. Verse 14, ngase ngithi kulo, Nkosi yami, nguwe owaziyo. Laselisithi kimi, laba yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo, bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Haleluya abantwana benkosi. Nansi indaba ixuku iningi elingenakubalwa limphambi kwesihlalo sobukhosi sikaThixo, njalo lidlule phakathi kobunzima, kulandiswa ngabantu abavume ukuhlanzwa ngegazi lewundlu. Kungani kuthiwe of the 12 tribes of Israel? Kukhangelwa izimpawu, izimo, ama-characteristics abonakala kubantwana baka-Israyeli. Ziyabonakala lezi mpawu kulabo baza kusindiswa, bebelodlakela, belolaka, bevumile ukugezwa ngegazi likaJesu Kristu. Ekucineni baza kuma phambi kwesihlalo sobukhosi sikaThixo. Abebefebile izolo, kodwa bavuma izono zabo, beza kuJesu esiphambanweni labageza igazi likaJesu Kristu, babonakala ekucineni phambi kwesihlalo sobukhosi benqobile. Akade bengamaqili, akade bengabaqamba bamangu, ngakuqamba konke izimpawu ezitholakala kubantwana baka-Israyeli abangu-12 ziyabonakala kulaba abaphambi kwesihlalo sobukhosi, kodwa sebegeziswe ngegazi lewundlu. Haleluya abantwana benkosi. Imbali enhle, ukulandisa okuhle okuveza ukubana ibhuku likaSambulo lethula kithi iqiniso lithi lona imbali yomhlaba inganekwane elesiphetho esihle kulabo abathemba uJesu Kristu. Ungangikhangeli kathesi, ungikhangelele phansi umbona ngihamba ngimadabudabu, ngolinye usuku ngizagqoka ezimhlophe sengisekhaya ezulwini. Haleluya. Ungangikhangeli kathesi ungibone ngilala ngaphansi kwebholoko, ungibone ngithwele nzima ngingalandawo ukuhlala. One day cross ngizakuma ekhaya ezulwini, sengilendlu ibucwazi ngisekhaya ezulwini. Ungangikhangeli phansi umbone ngisidla kanzima kaluklubhu. One day cross luyeza usuku lapho ngizakudla khona izibiliboqo sesisekhaya ezulwini. Imbali yomhlaba inganekwane lesiphetho esihle kulabo ababeke ithemba labo kuJesu Kristu. Liqiniso silibona lilandiswa libhuku likaSambulo. Bonke bami phambi kwesihlalo sobukhosi nxa sibala ibhuku, nxa siphetha indaba yethu ithi yona, nxa kusenziwa umfanekiso 144,000, lo mfanekiso weningi elingala kubalwa, sibona ukubana bonke badlula phakathi kokuhlukuluzeka kobunzima obukhulu. I-144,000 yethulwa ngesikhathi sokubeka uphawu, ngesikhathi kubanjwe imoya kumagumbi amanye omhlaba. Ikanti iningi elingala kubalwa
liqula lalabo asebedlule phakathi kokuhlukuluzeka sebemi phambi kwehlalo sobukhosi kaThixo. 144,000 libandla likaThixo elapha emhlabeni ngesikhathi sempikiswano isitshisa kakhulu phakathi kobunzima obukhulu. Ikanti iningi elinganakubalwa liqula labo sebesindisiwe sebesekhaya ezulwini. Iqula linye lilapha emhlabeni liphakathi kwempi ukuphikisana okukhulu lihlukuluzeka. Ikanti iqula elifana nayo selisekhaya ezulwini lilapha emhlabeni lihlukuluzeka liphakathi kwempi. 144,000 selisindisiwe iningi elinganakubalwa. 144,000 ibandla likaThixo lapha emhlabeni liphakathi kwempi enkulu. Iqula elingalakubalwa iningi elingalakubalwa libandla likaThixo selinqobile sesekhaya ezulwini. Kuveza kubana ke obekulandiswa lapha kwangaphumeleli kwangaphuthi kahle kulandiswa ibandla likaThixo lilapha emhlabeni sekupheleliswa kulandiswa ibandla likaThixo selisindiswe selisekhaya ezulwini. Bantwana benkosi, yikho esikuvezwa liBhayibheli ngasilandela istructure, indlela okuhlelwe ngayo, indlela alandisa ngayo umlobi akuzwe ngendlebe nalokho akubone ngamehlo kuchiyene kodwa ulandisa ngento yinye. Akuzwa ngendlebe 144,000, akubona ngamehlo liningi elinganakubalwa iqula linye. Kuchaswa ngalo liseselapha emhlabeni phakathi kokulwa okukhulu, kuchaswa ngalo selinqobile selisekhaya ezulwini. Wonke amaqula la aphambi kukaThixo ekhonza edumisa uThixo. Kungenzeka sesilandise kanje ukubana mhlawumbe engxenye ulokusadinga ingcazelo kusiya phambili. Nasi isixwayiso sisithola kugwalo Selected Messages book 1 page 174 eka 1901 la kuphephandaba iReview and Herald eka March 9 1905. Isixwayiso esihle kulabo abangabe lokho besaphicapiceka. Let us strive with all power that God has given us to be among the 144,000. And let's do all that we can to help others to gain heaven. It is not his will, that is God's will, that they shall get into controversy over questions which will not help them spiritually, such as who is to compose the 144,000. Those who are the elect of God will in no short time know without question. Nasi isixwayiso bantwana benkosi. Kasigcisa amathuba sikhangela kakhulu ngaloko ngangenza kubana ngithole impilo engunaphakade, ngithole insindiso, ngibalele kwabasindiswe bakaThixo. Yikuphi kwakhona? Number 1, ukugcina imithetho kaThixo, Psalm 12 verse 7, Psalm 14 verse 12. Ukukhonza uThixo ngendlela yakhe ngosuku lwakhe. Ubufakazi bukaJesu, Psalm 12 verse 17. Ukubekezela labo abangavumi ukuthi balahle inkolo yabo ngokukhathazeka okuncinyane, ngokuhluluzela okuncinyane, babambelela, babekezela. Psalm 13 verse 10, Psalm 14 verse 12. Balokukholwa, Psalm 13 verse 10, Psalm 14 verse 12. Balokukholwa, balokubekezela, babambelela, bengapheli amandla, balindele inkosi, balandela iwundlu lapho elithungamela khona, baleqiniso, kabasoleki njengamawundlu omhlatshelo, kabalamanga, kabalasici, bayafakaza ngendaba ezinhle zaJesu Kristu zamasinyane. Psalm 14 verse 6 kusiya ku12. Bamemezela udaba lwendilo sezintathu, bamemezele ukubana usuku lokwahlulela selufikile. Phila njengomuntu oza kwahlulelwa, phila njengomuntu ozabuzwa indlela okhulume ngayo, indlela ogqoke ngayo, indlela oziphatha ngayo. Phila njengomuntu oza kuma emthethwandaba. Abaza bayingxenye lequla okumele sizihluphe ngakho, sizikhathaze ngakho, yikuba lalezi mpawu, lalezi zimo ezilaniswe ezwini likaNkulunkulu. Ungazihluphi nxa kukuphica ukubana i144,000 ibuzwa ngoba kodwa nxa kukwenzele kahle ayibe ikubusisile ingcazelo elandela istructure esisebenzise namhlanje. Ubese usebenza njalo ukugxilisa kakhulu imicabango kumpawu ezibumba abasindisiweyo, ukugcinwa kwemthetho kaNkulunkulu, ukukhonza uThixo ngendlela yakhe. Abanye bayabuza ubana simkhonza ngaluphi usuku. Amabandla wonke esiKristu nge-Easter holiday bavuma ubana isabatha lusuku oluphakathi laphakathi kwe-Good Friday le-Easter Sunday, i-Saturday. Haleluya bantwana benkosi. So abaza kusindiswa abaza ngophawu sikaThixo ngabavumileyo kumkhonza ngosuku lwakhe, i-Saturday, isabatha. Balobufakazi baseSukristu, babekezela,
balokukholwa okungazanganiswayo, balandela uJesu Kristu iwundlu likaThixo, baleqiniso, bayaphatheka ekufakazeni indaba ezinhle zaJesu Kristu zayo. Indaba ithi yona, funyanwa kuqula lalabo abaphatheke emsebenzini wokuhambisa indaba ezinhle. Funyanwa usendimeni, haleluya. Yilo iqiniso lithola lapha. Indaba lelubizo esibizela ekugcinweni komthetho kaThixo, esibizela kumkhonzeni ngendlela yakhe, esibizela kufakazeni ngothando lukaJesu Kristu, esibizela ukuphila impilo yokubekezela, esibizela impilo yokulandela uJesu Kristu, impilo yokuba qotho, ukungaphili impilo emazombe, ukuphatheka emsebenzini ukufakaza ngoJesu Kristu. Bantwana benkosi, indaba yethula lapha ethi yona, vuma uJesu akugezise, akulungisise, uthole lezi mpawu, ubalele kulabo abadlula phakathi kwamagagasi, sebebonakala sebenqobile, sebesekhaya ezulwini. Ngale phetsheya babonakala sebegqoke ezimhlophe, ngale phetsheya babonakala sebenqobile, ngale phetsheya babonakala sebelengwenyama kaJuda, umnqobi wabanqobi babonakala sebela banqobileyo besekhaya ezulwini. Bantwana benkosi, lubizo uyafisa yini ukubana ube kuleli qula, ukubana uthole lezi mpawu? Nxa ukufisa khona lokho, lapho khona kuqa phansi, lapho khona phambisela inhliziyo yakho kuJesu, sikhuleke, asikhulekele. Baba, siyabonga ngeleli qiniso selikhulunywe phakathi kwethu, sisize siphithekele ukuzuza lezi mpawu, sivume ukugezwa ngegazi kaJesu Kristu, simlandele lapha athi khona uJesu, ukuze ekupheleni sibaluleke abanqobileyo. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngiyalibonga bantwana benkosi, umlema libusise lonke. Nxa sicabangisisa ngalolu daba, sikhetha ukulandela uJesu Kristu, sivuma ukugezwa ngegazi kaJesu Kristu, sivuma ukuba kuhlangothi olunqobayo oluzabonakala ekugcineni seluphambi kwehlalo sobukhosi sikaThixo. Ngiyalibonga lonke bantwana benkosi, asiphithekele ukusebenzela khona lokho ukuba khona embusweni. Mina ebengisathulela lezi ndaba, mfundisi Obadiah Mngwenya, mfundisi ovela emganwini District of the Seventh-day Adventist Church. Ngiyalikhulekela bantwana, libusise lonke, asenzele kahle sonke, sibalelwe kwabazabe besindisiwe ekupheleni. Lima kwenzele kahle. Ngiyabonga, amen.